Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu pakkaraṃ ratanamayam. Suvaṇṇathūpaṃ karitvā sabbe devatā upaṭṭhapanam. Ekavāraṃ mettaṃ katvā kālaṃ nakkhattaṃ salasoi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Ye santā santacittā tisaraṇā saraṇā, ittha lokattare vā bhummā bhummā ca deve, guṇagaṇā gahaṇābyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ. Munivaravacanaṃ suṇantu maggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbada. Sāsanaṃ ca lokañca devā rakkhantu sabbada. Sotthī hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājāno vā corāno vā, manussāno vā amanussāno vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhikato vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-mṛga-goṇa-kakkura-vichchika-maṇḍasappa-dīpa-ajja-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yañca dvādasavassāni cintayiṃsu sadevakā, cirasaṃvahitaṃ yantaṃ neva jāneyyuṃ maṅgalaṃ. Cakkavāḷesu aseso dasasu ye nakkhattaṃ, kālaṃ kolāhalaṃ jātaṃ yāva brahmanivesanaṃ. Yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ, yaṃ sutvā sabbe dukkhā muccantāsankhiyā narā, evamādiguṇūpetaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhaggantā rattiyā abhikkantavaṇṇā Kevalam kho bhuñjitaṃ naṃ obhāsitavā. Yena bhagavā tenupasaṅkamo, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Buddhavā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Āsevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Pāturaūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Paṇidhānataṃ paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo. Dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pūretvā pañca mahāpariccāgā lokottaracariyaṃ ñātottacariyaṃ buddhottaracariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbe brahmā buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā ṭhānesu pākārantaresu tayāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā. Catūhaccasahassēsu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, So me ve bhūte samaṇe bhagavato antappasaṅgo ca suṇoto bhāsituṃ. Dosamaṃ ve bhūte nisāme ca sabbe mettaṃ karotha manussā ye paccaye. Divā ca rattau ca ronto ye bālū dosamaṃ ve nirakkhattha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī sañccu samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāro etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sayaṃ sayaṃ catuppavātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñca bhāveyyuṃ bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassaṃ dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbalāti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñca bhiyyo sakammaṃ karonti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbesu dosā paṭicchādāya appamattā tiṭṭha padassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vaṇṇapakumbhe yathābhussatakā, gimhānamāse paṭhamasmā gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idaṃ vo buddharatanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idaṃ vo buddharatanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idaṃ vo saṅgharatanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamajjeva nuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ sampadaṃ suddhaṃ ca pāpaṃ kiñci na passanti, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvācassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagubbho kalesū va nanugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino va khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā va thāvarā va anavasesā, dīghā va ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā va ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paraṃ paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evameva sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Ṭhitaṃ cāruṃ nisinno va sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramuttamaṃ āhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jaññā gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbe vissajātānaṃ dīpamattam kataṃ viya. Yaṃ nisinno visaṃ ghoraṃ sesañca pāparichayaṃ. Āṇākkhettamabhisambuddho sabbattha sabbapāṇinaṃ. Sabbañca upanivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhayo me mettaṃ mettaṃ erāpaṭi homi. Chabyāputtiṃ homi mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehañca. Āpannako homi mettaṃ mettaṃ vipātako homi. Catuppadi homi mettaṃ mettaṃ phuppadi homi. Mamaṃ apātakaṃ hossa mamaṃ hossa dvipātakaṃ. Mamaṃ catuppado hossa mamaṃ hossa phuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni sirīsapāni aho vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā kataṃ me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bodhisampāre nibbataṃ mūḷhayoniyaṃ. Yena saṃvihitārakkhamasatthā vane carā. Ciraṃ saṃvayyamantā neva sakkhiṃsu gaṇhitaṃ. Brahmamuttamaṃ aggaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāsaṃ. Taṃ taṃ namassāma harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namotu buddhānaṃ namotu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāsaṃ. Taṃ taṃ namassāma harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namotu buddhānaṃ namotu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bodhisampāre nibbataṃ vata cetayaṃ. Yassa tejena tavagge mahāsattāṃ vivajjaye. Therassa sārīputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. ၵေႃးပေႃးထႆးယိုင်းမႄႈတေၸွင်ႇ ပရိတ်ႈတွင်ႈတွင်ႈ ပၼႃမႁေႇ။ ဢေႃး တီႈလူၵေး သွၼ်လႄႈ ၵုၼ်ႇၼေႃႇ သေႃးၸွင်ႇ သဝ်းၸေး ယၼုတိယေႇ တီႈၼႆႈ သေႃးၸေးၼႆႉ ၵႅင်ႈႁႃႉ မွႆႈ သေႃးၸႃႇ ၵိရေႃးယ မၼုတ်ႉတရေႃး ဢဝေႃး ၸိတဝႃႇ ထေႃးမႆႉ ပႄႇလွင်ႈ သရေႇတဝႃႇ ပုပ္ပၵေႇ ၸိၼေႇ သေႃးၸႃႇ ပႄႇလႄႈ မဝေႃးသယႄႇ သေႃးၸႃႇ ၵိရေႃးယ မၵသႃႇႁွင်ႇ သွၼ်တွႆႇပႄႇၵႄႇ ဢပႄႇတၼေႇ သွၼ်တွႆႇပႄႇတႄႇ ဢဝုၼ်ႇၸေႇၼေႇ မႄႈတႄႉ ပွႆႇတေႃႇ ၸၼုၺ်ႇ ၵုၼ်ႇတႃႇ ၸိတ်ႉတဝေႇတႄႇ ပတုတ်ႉၵမႆႇ သႁသေႃးၸေး ၵတိမေႃႇ ၸွင်ႇမႃး ပေႃးၸတိ တဝ်ႉသွႆႈၶီ ဝေႃးၸေႇသေႃး သွႆႈလႃႇသႃႇ ၵရိတ်ႉသၼ်ႇ ဢုတၵင်ႇ ပေႃးတဝႃႇ ယထႃႇ သွႆႈၶီ သေႃးၸေးၼႆႉ မေး သမုၼ်ႇၼေႃးထိ ဧသ မေး သေႃးၸႃႇ ပႃႇရမွႆႈတေႃး ဝေႃးတႃႇ သုတွင်း ၼိထိတွင်း။ ယေႃးသၼုသရၼေႇၼ ပွႆႇ ဢွၼ်တလီၵေး ပွႆႇပႃႇၼွႆႉၼူ ပတိတ်ႉထႃႇ မႄႈတေၵေႃး ၸွမ်းတေႃး ၽူႈမွႆႈယွင်ႈ ဝိယသေႃး ပႄႇထႃႇ သွမ်းၽူႈပေႃႈတႄႉ ဝႄႈၸႄႈ လေႃးမ ယၶႄႇၸဝ်ႈ ရတိ သွင်ပႄႉဝႄႈ ၵႄႇၼႃႇၼႄႇၼႄႇ ၸႃႇမုတၼွင်ႇ ပရိတ်ႈတွင်ႈတွင်ႈ ပၼႃမႁေႇ ႁေဝံ မေး သဝ်တွင်ႈ ဧၵွင်ႇ သမယင်ႇ ဘဂဝေႇ သႃႇဝတ်ႉထိယင်ႇ ဝိႁရေႇတေႃး ၸေႇတဝၼေႇ ဢၼေႇထပိၼ်ႇၼိၵေႃး သ ဢရမေႇ တေႃးတရၵေႃး ဘဂဝေႇ ဘိက္ခု ဢမွၼ်ႇတေႇ သေႃး ဘိက္ခဝေႃး တေႃး ႁေႃးတုၼ်ႇတိ တေႃး တေ ဘိက္ခု ဘဂဝေႇ တဝ်ႇ ပေႃးတေႃး သဝ်းသိုင်ႇ ဘဂဝေႇ ဧတတဝေႃးၸ ဗုဒ္ဓ ပုပ္ပင်ႇ ဘဂဝေႇ တေဝေႇ သဝ်းရေႇ သင်္ဂမေႃး သမ်ႇပုပ္ပႃႇ ပြုလဝ်ႈႁဝ်းသွႆႈ ဢထၵေႃး ဘဂဝေႇ သင်္ၵေႃး တေဝေႇ ၼမိန္တု တေဝေႇ တဝေႇ တွင်ႇသေႇ ဢမွၼ်ႇတေႇ သွႆႈ သၸ္ၸေႇ မေႇရေႇသ တေဝေႇၼွင်ႇ သင်္ၵေႇ မၵတၼွင်ႇ ဢုပေႃးၸေႇယ ၽႄႈယွင်ႈဝႄႈ ၸွမ်းပေႇ တေႃးတွင်ႈဝႄႈ လုမႁွင်ႇသဝ်းဝႄႈ မႄႈမေႇဝႄႈ တေႃးသမုၼ်ႇ သမယေႇ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ မႄႈမွင်ဝႆႉဝူဝ်း ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ယွင်ႈမဝိသေႇ တေႃးပယွင်ႈဝႄႈ ၸွမ်းပေႇ တေႃးတွင်ႈဝႄႈ လုမႁွင်ႇသဝ်းဝႄႈ သဝ်းပေႃးယိသတေႃး ၼုၸိမေႇ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ ဢထပၸ္ၸေပတိသ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ ပၸ္ၸေပတိသ ဝႆႉဝူဝ်း တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ယွင်ႈမဝိသေႇ တေႃးပယွင်ႈဝႄႈ ၸွမ်းပေႇ တေႃးတွင်ႈဝႄႈ လုမႁွင်ႇသဝ်းဝႄႈ သဝ်းပေႃးယိသတေႃး ၼုၸိပၸ္ၸေပတိသ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ ဢထဝရၼေႃးသ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ ဝေရုၼေႃးသ ဝႆႉဝူဝ်း တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ယွင်ႈမဝိသေႇ တေႃးပယွင်ႈဝႄႈ ၸွမ်းပေႇ တေႃးတွင်ႈဝႄႈ လုမႁွင်ႇသဝ်းဝႄႈ သဝ်းပေႃးယိသတေႃး ၼုၸိဝေရုၼေႃးသ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ ဢထဣဇၼေႃးသ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵေယထႃႇ ဣဇၼေႃးသ ဝႆႉဝူဝ်း တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ယွင်ႈမဝိသေႇ တေႃးပယွင်ႈဝႄႈ ၸွမ်းပေႇ တေႃးတွင်ႈဝႄႈ လုမႁွင်ႇသဝ်းဝႄႈ သဝ်းပေႃးယိသတေႃး တွင်ႇၵဝ်ႇပၼ ဘဂဝေႇ သၵ်ႉၵေႃးသဝေႇ တေဝေႇ ၼမိန္တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ပၸ္ၸေပတိသ ဝေႇ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ဝေရုၼေႃးသ ဝေႇ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ ဣဇၼေႃးသ ဝေႇ တေဝရေႇ တေႃးသ ထေႇၸၵွင်ႇ ဢုလေႃးၵယတွင်ႇ Īsāno ca ve devarajo saddajaggaṃ ဥလောကယတော။ ယောင်မဝိသေတော ပယံဝေ ချွန်ပိတော တောင်ဝေ လူမောင်စာဝေ စဘောယိ စဘွ နုဘောယထေ။ Taṃ kissa hetaṃ sakkāma bhikkhave deve nimindo. Avītarāgo avītadosā avītamoho, bhīru chompi utrāsva palāyito. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmo. Sacetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajeyya bhayaṃ ve chompi dotaṃ ve lomahaṃsā ve, mameva taṃ sampajāye anussareyyātha. Ito passaṃ bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ ve bho bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissanto bhayaṃ ve chompi dotaṃ ve lomahaṃsā ve sampajissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha tho maṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ ve bho bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissanto bhayaṃ ve chompi dotaṃ ve lomahaṃsā ve sampajissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ ve bho bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissanto bhayaṃ ve chompi dotaṃ ve lomahaṃsā ve sampajissati. Taṃ kissa hetaṃ tathāgataṃ va bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru achompi anutrāsva palāyito. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugataṃ athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no seyya. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sadesataṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sadesataṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ ve chompi dotaṃ ve lomahaṃsā ve na hessatīti. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ambassanti nāthassa sāsane sādhu sammate, amanussehi candehi sadakebhi sakkārabhi. Parisānaṃ catusaṇṇaṃ visseyya ca kuttayā, Yaṃ disī samaṇavīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa munivaravacanaṃ cakkhumantā saraṇamakaṃ. Sakkhisampadānamuttū sabbabhūtānukampino. Vessabhussacanamuttū nhātakassa tapassino. Namuttū kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanossa namuttū brāhmaṇassa vusamato. Kassapassa namuttū vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namuttū saccabhūtassa saraṇamakaṃ. Yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye ca pahīnībhūtā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā appesaṃ naṭṭhā modaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ modaṃ vītasāradaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro matthaṅkaro mahāyaso. Saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo. Koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo parisāsabho. Sumedho sumedho dhīro revato ratavaddhano. Sobhito guṇasampanno anomadasso januttamo. Padumo lokapajjoto nārado varasārathi. Padumuttaro suddhasāro sumedho amatapuggalā. Sucintto sabbalokaggo pāyādasso narāsabho. Atthadasso kāruṇiko dhammadasso tamonudo. Siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo. Phusso ca varado buddho vipasso ca anupamo. Sukhī sabbehito satthā vessabhū sukhadāyako. Kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho. Kassapo sirisampanno gotamo saccapuggalā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānantu āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Saṅgahānetaṃ nāthantīti parisāya visāradā. Brahmacakkaṃ pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasaha nāyakā. Paṭisalakkhaṇūpetā cettānubyañjanādharā. Byāmappabhāya soppabbā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahābrahmā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbajānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatobandhū mahesāsā saraṇā ca hitaisino. Sadevā ekassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi parisuddhame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santakaratuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito. သွံပေ ဝေရ မသွေး ကွန်သောင် နိဗ္ဗုတောင် ကျ သုဝုံဖဲဝေ သေဆောင်သော ကြေးနဲ့ သွေးလေးနဲ့ ခွန်သွေး မိတ်သတ်ပုလင်းနဲ့ ကျ သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ပါရတိမော သမော ဒိသဗ္ဗကေ သွံသော ဘုဒ္ဓ မေဋ္ဌိက သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ဒက္ခိဏော သမော ဒိသဗ္ဗကေ သွံသော ဒေဝ မေဋ္ဌိက သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ဘောဇော မော သမော ဒိသဗ္ဗကေ သွံသော နေကေ မေဋ္ဌိက သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ဥတ္တရော သမော ဒိသဗ္ဗကေ သွံသော ယက္ခ မေဋ္ဌိက သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ပါရတိမေန ဒသရော ဒက္ခိဏေန ဝိရုလကံ ဘောဇော မေန ဝိရူပကံ ကဝေရ ဥတ္တရံ ဒိသံ စန္ဒြော သေ မရေ စ လောကပါလ ယသော သွံနု သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ အကဇော ထေ စ ဘုမောထ ဒေဝ နေကေ မေဋ္ဌိက သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ဣတိမွန်သောင် စ ယေ ဒေဝ ဝေသန္တာ ဣဒ္ဓေ သာသနေ သေမွေသူ မွေးနုရေ ခွန်သောင် အရုပ်ခေနဲ့ ဇောက်ခေနဲ့ ကျ ယံ ကိဉ္စိ ရတနံ လောကေ ဝိဇ္ဇတ ဝိဝိဓံ ဝတ္ထု ရတနံ ဗုဒ္ဓေ သမံ နတ္ထိ တသမာ သုတ်ထိ ဘဝန္တု တေ ယံ ကိဉ္စိ ရတနံ လောကေ ဝိဇ္ဇတ ဝိဝိဓံ ဝတ္ထု ရတနံ ဓမ္မေ သမံ နတ္ထိ တသမာ သုတ်ထိ ဘဝန္တု တေ ယံ ကိဉ္စိ ရတနံ လောကေ ဝိဇ္ဇတ ဝိဝိဓံ ဝတ္ထု ရတနံ သံဃေ သမံ နတ္ထိ တသမာ သုတ်ထိ ဘဝန္တု တေ သက္ကတွာ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ဩဇဓံ ဥတ္တမံ ဝရံ ဟိတံ ဒေဝ မနုဿာနံ ဗုဒ္ဓေ တေဇေန သုတ္ထိနေ နဿန္တာ ဥပဒ္ဓဝေ သဗ္ဗေ ရောဂေ ဝုပသမန္တု တေ သက္ကတွာ ဓမ္မေ ရတနံ ဩဇဓံ ဥတ္တမံ ဝရံ ပရလဟဝုပသမံ ဓမ္မေ တေဇေန သုတ္ထိနေ နဿန္တာ ဥပဒ္ဓဝေ သဗ္ဗေ ဘယေ ဝုပသမန္တု တေ သက္ကတွာ သံဃေ ရတနံ ဩဇဓံ ဥတ္တမံ ဝရံ အာဟုဏေယံ ပါဟုဏေယံ သံဃေ တေဇေန သုတ္ထိနေ နဿန္တာ ဥပဒ္ဓဝေ သဗ္ဗေ ဒုက္ခ ဝုပသမန္တု တေ သဗ္ဗီတိယော ဝိဝဇ္ဇန္တု သဗ္ဗရောဂော ဝိနဿတု မေတေ ဘဝန္တန္တရာယေ သဗ္ဗေ ဒီဃာယုကော ဘဝေ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဋ္ဌာပစာယိနော စန္ဒြော ဓမ္မာ ဝဒ္ဓန္တု အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလန္တု အတ္တဟိတာယ သုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ ပရိတ္တံ ယံ ဘဏ္ဍန္တော စ နိသိဏဋ္ဌာနဓဝနံ ဥဒကံ ဝ ဝိနသေတော သဗ္ဗမေဝ ပရိဿယံ သုဋ္ဌိနေ ဂဗ္ဗဗုတ္တနံ ယံ စ သဒ္ဓေ တွ တံ ခဏေ ထေရော စ အင်္ဂုလိမာလံ စ လောကနာထေန ဘသတံ ကမ္ဘောထ ယိမံ တေဇံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏ္ဍာမဟေ။ ယေတဟံ ဘဂိနေ အရောယံ ယဇတော ယဇတံ နေဘိဇေ နေမော သံဇိစ ပါဏံ ဇီဝိတံ ဝရောပေတံ ဣတိနေ သံဇေန သုဋ္ဌိ တေ ဟောတု သုဋ္ဌိကော ဘသတော အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ Taṃ sarisaṃ sarantānaṃ sabbadukkhavinasanā. Sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Pūjetvā ye cime sattā tadbhavamudākutama. Ajjhato acarabbato amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evametaṃ guṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Viriyampīti passaddhi bojjhaṅge ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅge sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattantā abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātha moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. Cundattherena taṃ yeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannamahesinaṃ. Maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puññalābhaṃ mahātejaṃ vaṇṇatītaṃ mahāyasaṃ. Sabbasattahitāya taṃ taṃ suṇantu asesato. Attabhārahitāya taṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Abhayaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito. Mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojanā. ခွန်သောမင်းသား အဒိဿနှင့် ဝီသောင် 71 နှင့် cakkhumā ဖဲဝေ ဖဲဝေ ဆုံး စရွန်သောင် တစ်ဖက် စက္ခုံ ဝိဇာထေယိ ပရောယေ ပောနေတိ သောတန်တော် ခွိုက်တန်ရေကျ သောက်ခံရဲ့ကျ buddhe ကိ ကျုံ ဝိသံ တိတဝံ ပရိတ်တုံ သောင် ဖဲနံမဟံ။ မဟာကရုဏိကောင်းတဲ့ သောင် ခွိုက်တန်ရဲ့ သောဘက်ပန်တော်တော် ပါရိတဝံ ပါရမော သောဘက် ပောတော sambodhimuttamaṃ Etena သောကျ vācena sotthi te hotha သောဘက်တေ ဇေယော သော ဗောဓိ ယေ မူလေ စကြံ သောင် နန္ဒိဝဋ္ဌနော Evameva jayo hotu jayo သောင် jayamaṅgale Aparājitapallaṅke suvase vaṭṭuvipuggale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te hotha loke sukhitā virūḷhā buddhasāsane aroge sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Jayamaṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena catulāsūdasādhammakkhandhānubhāvena ဘွဲတကုံးသားရဲ့ anubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te roge sabbe te bhaye sabbe te antarāye sabbe te upaddave sabbe te dunnimitta sabbe te avamaṅgala vinassantu. Āyuvaḍḍhakaṃ dhanavaḍḍhakaṃ saravaḍḍhakaṃ yasavaḍḍhakaṃ balavaḍḍhakaṃ tejavaḍḍhakaṃ vaṇṇavaḍḍhakaṃ sukhavaḍḍhakaṃ hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu upaddave anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri ca āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jayasiddhi bhavantu te. Sabbe sattā sukhitā hontu dukkhā muccantu pāṇino. Ahosotthā sukhappattā kammadāyā sabbehi me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu.